Kita ke informasi lain pemirsa, hujan deras dan angin kencang yang melanda ibu kota mengakibatkan sejumlah pohon bertumbangan. Pohon mahoni di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat tumbang menimpa sebuah mobil. Sementara di kawasan Menteng, Jakarta Pusat, pohon angsana setinggi 15 meter juga tumbang dan menutupi ruas jalan. Hujan deras disertai angin kencang melanda sejumlah kawasan di Jakarta Kamis siang. Akibatnya pohon mahoni setinggi sekitar 10 meter tumbang dan menimpa mobil yang terparkir di halaman kantor di Jalan Letjen Suprapto, Cempaka Putih, Jakarta Pusat. Tak ada korban dalam kejadian tersebut, sementara mobil bisa dievakuasi setelah petugas diterjunkan untuk menyingkirkan pohon tumbang. Terus ada hujan lebat, belum juga ya. Tiba-tiba pohon sudah tumbang. Seperti itu ya. Iya Pak. Terus Pak, gitu. Sementara di kawasan Menteng, pohon angsana setinggi 15 meter di halaman Masjid Cut Mutia, Jakarta Pusat juga tumbang menimpa tiang listrik dan menutup badan jalan. Tumbangnya pohon juga menimpa seorang pengendara motor hingga alami luka di bagian kepala. Dari Jakarta, Rani Sanjaya melaporkan.